testing. එතකොට ඊළඟට අද අපි කතා කරමු 6 වෙනි පාඩම data analysis and interpretation. දැන් පස්වෙනි පාඩමේදී කතා කරේ data requirement එක ගන්න එක. user ගේ හරිද අපිට user experience එක tailor කරන්න අවශ්‍ය කරන data requirement එක සහ අනිත් external දේවල් හරිද කියන customer experience එක ලබා දෙන්න system එකත් එක්ක අවශ්‍ය කරන requirements ටික ගන්න එක තමයි පස්වෙනි පාඩමෙන් අපි කතා කරේ. හරිද ඊට පස්සේ දැන් අපි කතා කරන්නේ ගත්ත data හරිද විවිධාකාරයේ methods වලින් analyze කරන්න. හරිද එතකොට මේක තමයි 6 වෙනි පාඩමේ ආරම්භය. හරිද එතකොට අපි බලමු පාඩම සලාම් interaction එකකින් පටන් ගන්න. Influenced by goals in identified and the data gathered, different types of data තියෙනවා මේක analyze කරන qualitative analysis approach එක තියෙනවා quantitative analysis approach එක තියෙනවා මේ දෙකේම mixed approach එකක් තියෙනවා. හරිද දැන් මෙතනදී qualitative quantitative තමයි ගොඩක්ම සරට හදාගන්න. නමුත් ඊට අමතරව තව analysis approaches ගොඩක් තියෙනවා ලෝකේ එක එක systems වලට අනුකූලව. හරිද begins with analysis කියන එක begins with initial reactions. This may involve identifying patterns or calculating values such as ratios, averages, percentages. හරි දැන් ගොඩක් data ගත්තට පස්සේ අපිට එකින් එකට value wise analyze කරන්න බෑ. අපිට අපි වලින් charts හදා ගන්නවා, ratios හදා ගන්නවා, percentages හදා ගන්නවා අපේ analysis එකේ පහසුවට. හරි ඉස්සෙල්ලාම ඒ ටික හදා ගන්නවා analysis වලට යන්න කලින්. හරිද ඊට පස්සේ look for anomalies. ඒ කියන්නේ මේ data වල තියෙන මොනවා හරි normal නොවන දේවල්. සාමාන්‍ය පිට දේවල්. හරිද උදාහරණයක් ඇටියට මිනිස්සු කවදාකවත් අවුරුදු 999ක් ජීවත් වෙන්න බෑ. ඒක වැරදිලා එහෙම value එකක් වැටලා තියෙනවා නම් ඒවා clean කරන එක. හරි ඒවල අවුරුදු 18ට වැඩි කට්ටිය නම් employees ලා ඉන්න 18ට අඩු values මොනවද වැටලා තියෙනවා ඒක check කරලා data cleaning කරනවා. හරි nonsense data cleansing කියන්නේ clean කරනවා. data clean කරලා ඉස්සෙල්ලාම analysis එකට ගන්න කලින් අපි ඉස්සෙල්ලාම දැන් අපි අර නිකන් හරියට නිකන් අර භූවිද්‍යා මේකෙන් අර නැත්තම් අර පුරාවිද්‍යාවකින් මොකක් හරි එකක් පොළොව විද්‍යාවක් හම්බුනාම ඉස්සෙල්ලාම මොකද කරන්නේ? ඒගොල්ලෝ ඒක ඇනලයිස් කරන්න කලින් වටේ පිටාව අවශ්‍ය නැති අනවශ්‍ය දේවල් ඔක්කොම ක්ලීන් කරනවා. හරිද? ටික පරිස්සමෙන් ක්ලීන් කරලා තමයි ඇනලිසිස් එකට අරගෙන නිගමන වලට නිරීක්ෂණ වලින් නිගමන වලට එන්නේ. හරිද? ඊට පස්සේ interpretation of findings can done in parallel with analysis. Analysis එකත් එක්ක තමයි interpretation කියන සිද්ධ වෙන්නේ. එතකොට මේ කතා කරන common mistakes බලමු. Investigators existing beliefs are biased to influence the interpretation of results. ඒ කියන්නේ දැන් සමහර කට්ටිය analysis එකට තමා මතයක් කියන්නේ analysis එකකින් කියන්නේ ඒ නිරීක්ෂණ ඔස්සේ මතවාදයකට එන්නේ නැතුව සමහරවිට එයාගේ bias වීම එයාගේ මතවාදයක් එයාලගේ beliefs වලට හරිද analysis එක bias කරනවා. හරිද එතකොට ගොඩක් වෙලාවට නිවැරදිම result එක නිවැරදිම product එක එළියට එන්නේ නැහැ. ඒගොල්ලෝ මෙහෙම හිතාගෙන කරනවා. සමහරවිට දැන් ඔය government වලත් එහෙම වෙනවා. මිනිස්සු මෙහෙම වෙයි කියලා හිතාගෙන කරනවා. නමුත් ඇත්තටම මිනිස්සුන්ගේ මතවාද ඒක නෙමෙයි. හරිද? අන්න ඒ වගේ තමයි. හරිද? An initial analysis of data has revealed a pattern of response to customer care questionnaires that indicates that inquiries from customers routed through Column office of an organization takes longer process than those who routed through the Jaffna office. ඒක දීලා තියෙන example එකක්. හරි. කියන්නේ දැන් Column office එකෙන් ගන්න data බොහොම ඉක්මනට හම්බුණා Jaffna office එකෙන් process data ගන්න එකට process කරන්න ඊට වඩා වැඩි කාලයක් කියනවා. හරිද? එහෙම නිරීක්ෂණයක්. හරිද interpretation එකක් තියෙනවා. හරිද? ඒතර ඒ ඔස්සේ එන different interpretations මොනවද මේ කියන්නේ? හරිද? Customer care operatives in Colombo are less efficient. Sorry. මෙතන example එක තියෙන Colombo office of an organization takes longer process than Jaffna. මම කියන්නේ Colombo එකේ යන වෙලාව වැඩි, Jaffna එකේ වෙලාව අඩුයි. හරිද? එතකොට ඒ ඔස්සේ ඒගොල්ලෝ එන නිගමන interpretations මොනවද?
customer care operatives in Colombo are less efficient. Colombo ඉන්න කට්ටිය less efficient ඇති කියලා. හරිද? They provide more detailed responses. නැත්නම් ඒගොල්ලෝ හිතන්න පුළුවන් ඒගොල්ලෝ ජෆ්නා වලට වඩා මේගොල්ලෝ ඊට වඩා ගොඩක් deep study කරලා නැත්නම් ඒ වලට ගොඩක් detail service එකක් මේගොල්ලෝ Colombo දෙන හැටි ඒකයි පරක්කු වෙන්නේ කියලා. හරිද? නැත්නම් the technology supporting the inquiry processing Colombo needs to be updated. ඒක technology වල ප්‍රශ්නයක් වෙන්නේ. හරි. Customer reaching Colombo office demands higher level of service. කොළඹට ලොකු higher service එකක් බලාපොරොත්තු වෙන ජෆ්නා වල එනකොට higher service එකක් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැතුව ඇති. ඒක නිසා පරක් වෙනවා. ඒ වගේ interpretations. ඒගොල්ලෝ හිතනවා. හිතන. හරි දැන් අපිට සාමාන්‍ය හිතේ තමයි කොළඹ වල වෙලාව යනවා නම් ගොඩක් වෙලාවට crowd එක වැඩි ඇතිනේ. ජෆ්නා වලට එනකොට crowd එක බොහොම අඩුයි සීමිතයි. නැතිව තරම් ගොඩක් වෙලාවට office වලට. ඒක නිසා එතකොට ඒක නිසා එහෙම වෙන්නේ නැති කියලා කෙනෙක් හිතන්න පුළුවන්. ඒක ආකාරي මිනිස්සු ඒකයි හිතන විදිහ. හරිද? Make claims that go beyond what data can support. Finding an ideal presentation method depends on goals as well as the target user. අපි එතනදී යන්නේ quantitative versus qualitative කියලා analysis එකට. හරිද? Quantitative කියලා කියන්නේ quantity එක. හරිද? It's a form of number or data that can be easily translated into numbers. හරිද? අපිට ගණනලා හරිද? ගණිතමය වශයෙන් ඇනලයිස් කරන්න. හරිද? එක්කෝ වැඩිද අඩුද මදිද exceed වෙලාද හරිද? අන්න ඒ වගේ quantitative analysis එක. quantity එක. ඇතිද මදිද වැඩිද කියන එක ගැනව තමයි කියන්නේ. ගණිතය. හරිද? ඒක quantitative. Qualitative කියලා කියන්නේ forms of words, images, includes descriptions, posts from interviews, vignettes of activity and photos. Even qualitative numbers නොවනවා නිතරම qualitative quality එක. හරිද? අපි දැන් සාමාන්‍යයෙන් ෆොටෝ එකක් ගත්තට පස්සේ ෆොටෝ එකක quality එක කියන එක numbers වලින් mind බෑ. අපිට 100ක් quality 200ක් quality 300ක් quality කියන්න බෑ. හරිද? හැබැයි quantitative data එකක් තමයි ඒකේ height එක width එක හරි මොකක් හරි ඒකේ බර හරි එතකොට ඒකේ උස පළල width diameters අන්න ඒ දේවල් quantitative නමුත් qualitative කියනවා color quality එක අර වගේ දේවල් ලැබෙන්න කොට qualitative quality wise analyze කරන්න color quality එක අපිට මයින්න මින්මක් නැහැ හරිද අපි වතුර ලීටර් වලින් මයින්නවා එතකොට දුර මීටර වලින් මයින්නවා හරි ඒකට නමුත් අර ලස්සන කියන එක attractiveness කියන එක මයින්න බෑ ඒවා qualitative data හරිද quantitative analysis ගැන ඉස්සෙල්ලාම කතා කරනවා quantitative analysis uses numerical methods to ascertain the magnitude amount or size of something හරිද magnitude කියන්නේ පරිමාණය amount or a size හරි use different types of graphs charts වගේ දේවල් වලින් මේවා analyze කරන්න පුළුවන් හරිද bar charts pie charts scatter plots or දැන් Google Excel කරලා තියෙන කට්ටිය හරි yo charts වල මොනවද කියන්නේ මම ආයෙත් පෙන්නන්න බෑනේ මේකේ හරිද ඒතර bar charts වලින් අර charts වලින් බලද්දී ඒකේ අවුරුද්දක් තිස්සේ කොහොමද යාළුවගේ මේ සම්බන්ධව තියෙන progress එක වැඩි වෙලාද අඩු වෙලාද හරි pie charts වලින් බලද්දී ඒකේ 100ක් ගත්තා මේකේ කොච්චර කොටස්ද මේ වලට බලපාලා තියෙන්නේ හරි ඒ වගේ තමයි scatter plots වලින් බලන්න පුළුවන් වැඩි වෙනවද අඩු වෙනවද ඒගොල්ලෝ හිතපු range එක මොකක්ද මේ කියන්නේ range එක මොකක්ද වගේ දේවල් හරිද ඊළඟට quantitative versus qualitative while quantitative analysis uses numbers qualitative analysis focus on nature of something and can be represented by themes patterns stories වගේ දේවල් හරිද උදාහරණයක් ගන්න example එකක් දෙනවා describing a population quantitative analysis average person is 5 feet 11 inches tall weight 180 pounds and 45 years old now quantitative උස number එක weight එක number එක ජීවත් වෙන්න අවුරුදු ප්‍රමාණය number එක හරිද qualitative analysis එකක් කියලා average person is tall උසයි උස කියන එක number එකක් තියෙන්නේ නැහැ උස මනින්න පුළුවන් ඒක එතකොට quantitative වෙනවා උසයි
thin ඒ කියන්නේ කෙට්ටුයි middle age මැදි වයස. ඒක එකක්වත් numbers නැහැ. උසයි කෙට්ටුයි මැදි වයස කිව්වම numbers නැහැ. ඒක quality එකක්. ඒ කියන්නේ වයස middle age කියන එක ඒකම දෙන වයස. එතකොට උස බර ඒ කියන්නේ ගොඩක් බර වැඩි වගේද qualitative. හරි. thin qualitative. ඒ quality එක. ඒ object එක ඒ පුද්ගලයාව ගත්තට පස්සේ ඒකේ quality එකක් ඒක. හරිද? There's a false assumption that certain form of data gathered can only result in quantitative data and that other can only result in qualitative data. Some assume that the observation type of data gathering only qualitative data is collected and in questionnaires type of data gathering only quantitative data is collected. මේක assumptions. මේක wrong assumption එක. හරිද? එතකොට බලමු මෙතන table එකක් දීලා තියෙනවා. Type of data gathering technique, quantitative data. මොකද්ද observation එක බලමු. Number of people involved in a project. How many hours someone spent out sorting a problem. මේක observation එකෙන් ගන්න quantitative. Hours ගන්න number of people ඉලක්කම්. හරිද? ඊට පස්සේ qualitative side එකත් observation එකෙන් notes about feeling frustration. Frustration කියන්නේ මේගොල්ලෝ ටික fed up වුණොත් එහෙම ඒ සම්බන්ධව ගන්න එකක් තමයි qualitative එකක් මේක. Notes කියන්නේ descriptions ලියපුවා. හරිද? එතන question එකකින් ගන්න quantitative data ගන්න සාමාන්‍යයෙන්. Participant කෙනෙක්ගේ age එක. Number of software apps they use in a day. Years of work experience. Years of the number එකක් විතර. හරිද? ඊට පස්සේ question එකකින් ගන්න පුළුවන් qualitative data තමයි comments they have written. ඒක numbers නෑ අමුත් information තමයි data තමයි. හරිද? ඒක numbers නෑ. හරි. Qualitative data as numbers. Qualitative data can also be converted into set of numbers. Assume you have collected set of interviews from sales representatives about their use of new mobile app for reporting sales queries. Assume you have collected set of interviews from sales replying about the use of new mobile app for reporting sales queries. Again, අලුත් app එකක් ඒගොල්ලෝ දාගෙන sales queries ඒගොල්ලෝ ඒ සඳහා කරනවා. Let's convert into numbers. Count the number of words uttered by each interview. හරිද? ඒ කියන්නේ කියපු වචන ගණන count කරනවා. Can attempt to conclude how strongly the sales representative feel about the app. Is it meaningful? And qualitative data, quantitative data කරොත් meaningful weight. ඒක තමයි මේකවල දෙන්න slide එකේ දෙන ප්‍රශ්න. හරිද? ඒතර වචන ගාන ගන්නොත් හරි එයා කියපු එක ෆීල් කරපු විදියට ස්කේල් එකක් දුන්නොත් හරි හරිද? ඒ කියන්නේ එකේ ඉඳලා 5 වෙනකන් දීලා මෙයා මේ කොහොමද ඒක ගැන දක්වපු ප්‍රතිචාරය කිව්වොත් එහෙම මේක meaningful වේද සාර්ථක වේද analysis එකට. හරිද? qualitative as numbers. හරි. ඒක සාර්ථක දෙයක් නෙමෙයි කියන තමයි මේක අතරට කියන්න හදන්නේ. හරිද? Initial steps to data analysis. Some initial processing is normally required before data analysis can begin. For example, audio data may be transcribed by hand or by using an automated tool. කියන්නේ සාමාන්‍ය data analysis එකට යන්න කලින් සූදානම් වෙන විදිය. හරි. මොනහරි audio data එකක් video data එකක් තියෙන ඒවා transcript කරනවා අතින් හරි tool දෙකකින් හරි ඒව ගන්නවා කොලවලට analysis වලට type කරලා වගේ ගන්නවා මේ screens වලට. Quantitative data such as time taken or errors made is usually entered into spreadsheets. දැන් ඒව ගොඩක් analyze කරන්න ගන්නේ spreadsheets. හරිද? ඒ කියන්නේ analysis එකට යන්න කලින් අර එයාට අවශ්‍ය කරන අර data ටික clean කරලා සුද්ධ කරලා පවිත්‍ර කරලා ඒ ටික ලස්සන period වලට දාලා හදා ගන්න එක. හරිද? ඒතර මේ
මෙතන තියෙන අර reference book එකෙන්ම ගත්ත table එකක්. ඒක ඔයාලට ඒක බලන්න පුළුවන් reference book එක එකේ මෙන්න මේක. හරිද? Interviews, audio recordings, interview notes, video recordings, raw data කියන්නේ ඒවා. හරිද? එතකොට ඒකෙන් qualitative data මොනවද? quantitative data මොනවද? ඒක කොහොමද initially වැඩේට ගන්න කලින් process කරන්නේ? questionnaires වලින් මොනවද එන raw data? ඒක කොහොමද ඒ qualitative මොනවද? quantitative මොනවද? ඒවා ගන්න කලින් කොහොමද මේ සූදානම් කරගන්නේ? හරි. මෙන්න මේ table එක වට reference පොතේ page number 310. හරි 310 වල මේ ගැන විස්තරය තියෙනවා. ඔයාලට බලන්න පුළුවන්. හරිද? ඊට පස්සේ මෙන්න අපි පටන් ගන්න පළවෙනි එක qualitative analysis. හරිද? Three basic approach to qualitative analysis. Qualitative, quantitative, qualitative. Identifying themes. හරිද? පළවෙනි තමයි identify themes, inductive analysis, categorizing data, අපි කියන deductive analysis. හරි. ඒ කියන්නේ identify themes කියලා කියන්නේ දේවල් නිර්මාණය කරනවා අපි. Inductive. ඒ කියන්නේ අලුතෙන් හදනවා. හද අපි ඒ ඔස්සේ හිතනවා. හරි. categorizing data කියන්නේ categorize කරගත්තට පස්සේ අපිට දැන් 1000ක් තිබ්බනම් category කරලා පස්සේ category 5යි. deductive analysis. deduct වෙනවා. කියන ප්‍රමාණය deduct වෙනවා. හරිද? ඊට පස්සේ analyzing critical incidents. ඒ qualitative analysis එකේ තියෙන three basic approaches. Analysis is often performed iteratively and it is common for theme identified inductively, then to be applied deductively to new data, and for initial pre-existing categorization scheme to be enhanced inductively when applied new situation or new data. ඒ කියන්නේ ඉස්සෙල්ලාම inductive analysis එක කරලා හරිද categories ටික identify කරගෙන පස්සේ ඊට පස්සේ ඒක ඒකේ ඔස්සේ අපිට analyze කරන්න තියෙන පරාසය හරි සීමාව කරගෙන එතන ඉඳලා අලුතෙන් add කරන data අර කලින් අපි තෝරගත්ත categories වලටම දාගෙන තමයි analyze කරන්නේ. ඒකට අපිට වැඩේ පහසුයි. හරිද? නැත්තම් ඉතින් හැම data load එකකටම අලුතෙන් themes identify කර ඉන්න ගියොත් එහෙම ඒක ටිකක් complex වෙනවා. ඒකට ඒක සමානට සාර්ථක වෙන්නේ නැති වෙන්න පුළුවන්. හරිද? ඒක නිසා ඒකයි මෙන්න මේ paragraph එකෙන් කියන්නේ සරලව. Qualitative analysis. First step in qualitative analysis is to gain overall impression of data and to start looking for interesting features, topics, repeated observations, or things that stands out. Then make qualitative analysis. Qualitative analysis එකේදී numbers, percentages, times වගේ දේවල් analyze වෙන්නේ. ඒතර ඒගොල්ලෝ බලන්නේ interesting features, interesting topics, repeated observations, නැවත ඒගොල්ලෝ දක්වපු දේවල්. හරිද? Or things to stand out. Things that stands out. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලන්ට highly pop up වෙච්ච දේවල්. හරිද? How to decide which is an interesting event will depend on what's being observed. Example, if it's a study how to pair of students use a collaborative learning tool, then activities such as turn taking, sharing of input devices, speaking one to another, and fighting over shared objects would be appropriate to record. හරි ඒතකොට ඒගොල්ලෝ කොහොමද ඒවා පාවිච්චි කරන්නේ? ඒ කියන්නේ shared knowledge shared tool එක පාවිච්චි කරන කියන වෙලාවට හරිද ඒගොල්ලෝ කොහොමද ඒක බෙදාගත්තේ? හරිද? input devices කොහොමද බෙදාගත්තේ? හරිද? ඒතකොට ඒගොල්ලෝ කොහොමද communicate කරේ කරා? හරි? එතකොට shared objects තියෙනකොට ඒගොල්ලන්ට මොනවද වෙච්ච fighting කියලා කියන්නේ ගොඩක් වෙලාට මේ අරයත් ඒකම පාවිච්චි කරන මෙයත් ඒකම පාවිච්චි කරන මේ වගේ අවස්ථාවකදී ගැටුකාරී තත්ත්වයක්. හරිද? මේ දේවල් තමයි qualitative analysis එකකට අවශ්‍ය කරන data. හරිද? ඒගොල්ලෝ ඒවා අරගෙන ගිහිල්ලා analyze කරන ඊට පස්සේ මෙන්න මේවා තමයි ප්‍රශ්න. මේවා තමයි මේකේ තියෙන දුර්වලතාවයන්. ඒවා තමයි අර ඊට පස්සේ categories ටික අර ඊට පස්සේ deductive analysis එකකට යනවා. The second step is to look more systematically for themes, focus on checking consistency.
හරි අර themes සඳහා බලන්න කියන්නේ inductive analysis එක. හරිද? Identify themes. Thematic analysis. මොන තව එකක්. Identifying themes කියන thematic analysis අර inductive කියන එකටම තමයි මෙතන. හරිද? Considered as an umbrella term to cover a variety of different approaches to examine qualitative data, uses to identify, analyze, and report patterns in data. A theme represents a pattern of some kind with respect to goal driving study. බලමු මොකක්ද කියන්නේ කියලා. Imagine a survey to evaluate if the information displayed on the university website is appropriate and sufficient. හරි. Respondents suggest that the course commencement date and duration should be displayed. Main thing. Respondents say the university logo is distracting. So කියන්නේ logo එක ලොකුවට තියෙන එක හරි නැත්නම් මොකක් හරි ඒක වැහිලා තියෙන එක හරි මොකක් හරි ඒක distracting. කියන්නේ යාට disturbance. හරි. ඒක minor තියෙන. හරි ඒගොල්ලෝ thematic analysis වලින් බලලා මේකේ අවශ්‍ය ප්‍රධාන අවශ්‍යතාවයන් මොනවද? මේ කියන්නේ ඊට පස්සේ සාමාන්‍ය අවශ්‍යතාවයන් මොනවද? ඊට පස්සේ අපි කන්සිඩර් කරන්න ඕනේ නැති අවශ්‍යතාවයන් මොනවද? වගේ දේවල් වලට analysis එක categorize කරනවා. Once themes are identified, again there are categories එක identify කරනාට පස්සේ then look for overall narrative. Often applied in a group using brainstorming techniques with sticky notes. ඒ කියන්නේ sticky notes දාලා හරිද මොන group එකකටද මොන group එකකටද මේක අයිති වෙන්නේ කියලා මොන category එකටද අයිති වෙන්නේ කියන එක දානවා ඒගොල්ලොන්ගේ තේරුම් ගත්ත data. A common technique for exploring data, identifying themes, and looking for overall narrative is to create an affinity diagram. Affinity diagram is a method which can help you to gather large amount of data and organize them into groups or theme based on their relationships, also called space, saturate, and groups. Space, saturate, and group. The group saturate the space with images and nodes, then starts grouping to see connections. For example, like me dila තියෙන අර sticky notes වලින් කරන දේවල්. Creating an affinity diagram. මේ වගේ diagram එකක් හදන විදිය. හරි මෙතන ඉස්සරේදී මේක ඉතින් මේකෙන් කොහොම පොඩි තැනක ඉඳලා කියලා දෙනවා ඉස්සලා බිත්තියක් හොයාගන්න කියලා. Find the wall where post-it can be applied. Put a piece of data, gathered ideas, observation onto post-it notes. ඉස්සලා මේක අලුවෙන යනවා. හරි අපි categorize කරලා නැහැ. නමුත් වලින් නිකන් roughly අලුවෙන යනවා. Take one post-it and make it the first post in the first group. Take the next post-it and ask, is it similar to the first one or is it different? Then you will place it in the first group or into its own group. You continue post-it by post-it as you place similar ideas together and create new groups where ideas do not fit into an existing cluster. එකක් ගන්නවා ඒක ඉස්සෙල්ලාම අරගෙන group 1 හරිද තව එකක් ගන්න තව එකක් අරගෙන බලනවා මේකත් එක්ක මේ group එකට ගැලපෙනවද නැත්නම් මේක පිටත කියලා යනවා ගැලපෙනවා නම් ඒකත් එක්කම අලවනවා නැත්නම් අලුත් group එකක් හදලා ඒක අලුත් තැන අලවනවා ඔය විදිහට තමයි group කරන්නේ සාමාන්‍යයෙන් ඕනම කෙනෙක් group කරන විදිය හරි once you have several groups cluster කියන්නේ groups තමයි clusters කියන්නේ rank the most important clusters over less important clusters. Sometimes it makes sense to create connection with other clusters using lines or other device between individual bits or data, cluster of data. You can clusters of the සම්බන්ධතාවය කරන්න කියලා කියනවා. හරිද? Describe what you have synthesized, for example, insights, user needs, pain points, or look for gaps you haven't addressed yet. Hariද? Focus on translating what you organized and understood into practice rather than just identifying similar ideas. සරලව කියන්නේ මේ affinity diagram එක කොහොමද මේ requirements ටික ආවට පස්සේ අපි ගාව data ටික ආවට පස්සේ අපි identify කරගත්තා ඊට පස්සේ qualitative data
හරිද? කොහොමද මේ වගේ සබ් ගෲප්ස් වලට දාගන්නේ? හරිද? ගෲප්ස් ටික හදාගත්ත පස්සේ ගෲප්ස් වලින් අපි ක්ලස්ටර් කරගන්නවා. කියන්නේ ගෲප්ස් වලත් ගෲප්ස් ක්ලස්ටර් කරගන්නවා. වඩා වැදගත් මේවා මොනවද? නොවැදගත් ඒවා මොනවද? අතරමැදි ඒවා මොනවද? ඔය විදිහට ගෲප්ස් හදාගන්නවා. හරි ප්‍රයොරිටයිස් කරගන්නවා. ඊට පස්සේ ගෲප්ස් අතර සම්බන්ධතාවය අපි තේරුම් ගන්නවා. හරිද? සමහරවිට එහෙම කරනකොට තමයි අර ඒගොල්ලෝ කියන්නේ සමහර තියෙන ඒවා අර හිඩස් ඒගොල්ලන්ට අයිඩෙන්ටිෆයි වෙනවා. මෙතන ඉඳලා මෙතනට මේ දෙක අතර හිඩසක් වෙනවා. මේ රික්වයර්මන්ට් එක අපි අරගෙන නැහැ කියලා. හරි. ඒක අයිඩෙන්ටිෆයි වෙනවා කියන එක තමයි මේ අන්තිම පොයින්ට්ස් දෙකෙන් කියන්නේ. Categorizing data. Categories වල කතා කරනවා. Recorded data can be transcribed before being analyzed from various perspectives. Having categorized of data, the results can be used to answer the study goals. Categorize කරගත්තම අපිට study goals වලට යන්න පුළුවන්. ඇත්තටම සාකච්ඡා analyze කරන්න ලේසි. categories වලට දාගත්තම analyze කරන්න ලේසි. හරි. ගොඩාක් අපිට එකපාරට data ආව පස්සේ මේක කියලා අපි files වලට දාගත්තට පස්සේ ඒ file එක කරන් අපිට ඒ file එක උඩට analyze කරගන්න. ඊට අනිත් file ඒ file එක වෙනම වහලා පැත්තකින් තියලා අනිත් file එක කරගෙන analyze කරනවා. මේ විදිහට අපිට study කරන්න ලේසි. හරි. ඊට පස්සේ categorizing data වලට example එකක් මෙතන දීලා තියෙනවා මුළු paragraph එකක්. හරි. මේක නම් කියව ගන්නවා මේක මම ආයෙ කියවන්නේ නැහැ මොකද ඔයගොල්ලෝ කියලා example එකක් මේක data categorize කරගන්න මේ සම්බන්ධව. හරි. ඊට පස්සේ අර මේක ඇසුරෙන් හරි මේ තියෙන්නේ ඒගොල්ලෝ කැටගරයිස් කරගත්ත විදිහ. හරි. ඉන්ටර්ෆේස් ප්‍රොබ්ලම්ස්, කන්ටෙන්ට් ප්‍රොබ්ලම්ස් කියලා ඊට පස්සේ මේ ඒකේ අර්ථයේ සබ් ටොපික්ස් වලට මේ ප්‍රොබ්ලම්ස් කඩාගෙන තියෙනවා. හරි. කැටගරයිස් කරගන්න. හරි. The final step is to code transcription according to criteria. An expert is coded using the categorization scheme. Make assurin make hadagan. Categorize කරගන්න. කැටි හරියට නිකන් අර ඔයගොල්ලෝ ඉස්සෙල්ලා සිංහල සාහිත්‍ය කරනකොට ඉංග්‍රීසි ලිටරචර් කරනකොට සාමාන්‍යයෙන් ඔය කමියුනිකේෂන් ස්කිල්ස් වල තියෙන සෙමිස්ටර් 1 2 1 අර 2 වල හරි දෙනකේ. හරිද? ලොකු පැරග්‍රාෆ් එකක් දීලා ඒක පැරග්‍රාෆ් එක අපි ඇනලයිස් කරනකොට කරලා මේ වගේ පොයින්ට් ෆෝම් එකකට ගන්නවා. හරිද? අපිට සාමාන්‍ය ලොකු දෙයක් කටපාඩම් කරගන්න ඕන තරම්. හරිද? හොඳම දේ තමයි ඒක පොයින්ට් ෆෝම් එකට අරන් පාඩම් කරගන්න. එතකොට මේක ඉබේම අපිට කියනවා. මේක පාඩම් කරගන්න බෑ. අපිට මේක අයිඩියා එකක් අපිට ඔළුවේ තියාගන්න පුළුවන්. හරි. ඒක නිසා මේක ස්ටඩි කරන එක ලේසි. කැටගරයිස් කරගත්තට පස්සේ. හරිද? Critical incident analysis. දැන් අරක තුන්වෙනි එක. Critical incidents. හරිද? Critical incident analysis is one approach that helps to identify significant subsets of data for more detailed analysis. The main focus is to identify specific incidents that are significant and then to focus on these and analyze them in detail using the rest of data collected as context to inform interpretation. Example, usability test. Critical incident could be an occasion where users obviously stuck. හරි මේ වගේ තැනකට obviously මේක stuck වෙනවා කියලා දැනගන්න ඒක critical incidents. හරි. කියන්නේ critical incidents identify කරගන්න functions වලට. උදාහරණයක් කියලා critical incidents වලට වැටෙන example එක මම කියන්නම්. සාමාන්‍යයෙන් සිස්ටම් එකක් හදනකොට අපි ක්ලයන්ට්ස් ලට ගිහලා කතා කරනකොට ඒගොල්ලෝ කියනවා මේක නම් හොඳටම තියෙන්න ඕන. මේක නම් බලන්න ඕන. මේක නම් හරියටම හැදෙන්න ඕන. මෙතන තමයි පොයින්ට් එක. මේක හරියට ආව නම් හරි. අන්න ඒක තමයි critical incident analysis කියලා කියන්නේ. හරිද? ඔයගොල්ලෝ සාමාන්‍ය semester 5 6 යන project එක කරනකොට උනා හරිද? ඒකෙදිත් ඔයගොල්ලන්ට project report එක ලියන්න කියලා වෙනවා. critical points මොනවද? critical analysis එක කියලා කියන්නේ නැහැ. critical functionalities මොනවද කියලා ලියන්න වෙනවා. ඒතකොට එතනදී දාන්න ඕනේ system එකේ නැත්තුවම බැරි. critical functionalities. හරිද? ඔයාලා identify කරගෙන දාන්න ඕනේ. හරි.
එතකොට මේ තව ඊට පස්සේ වෙන ඇනලිටික් ෆ්‍රේම්වර්ක්ස්. හරි අපි ගන්න ෆ්‍රේම්වර්ක් එක අනුව ඇනලයිස් කරගන්න කියලා. කලින් ෆ්‍රේම්වර්ක් එක තමයි data ගත්තේ. ඇනලයිස් කරන්නේ ෆ්‍රේම්වර්ක් එකකට අනුව. හරිද? එතකොට analytic frameworks වල examples දීලා තියෙනවා. Analytic frameworks helps to analyze and interpret data from qualitative study. 6 different approaches කියලා තියෙනවා. Conversation analysis, discourse analysis, content analysis, interaction analysis, grounded theory and system based frameworks. හරි දැන් අපි එකෙන් එකට මේවල බලමු මොකක්ද මේ කියන්නේ. හරි frameworks ගැන දල අදහසක් ගන්නයි තියෙන්නේ මේ සෙට් එක ගැනම. හරිද? බලමු ඉස්සලාම තියෙන conversation analysis. Conversation analysis CA කියලා කියනවා. හරිද? ඉංග්‍රීසි අකුරු තියනවා තියාගන්න අවශ්‍යතාවයක් නැහැ. මොකද CA කියලා වස්තුවේ chartered accountant කියලා කියන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අර මේ ඔක්කොම කියන්න පුළුවන්. හරිද? computerized analysis. ඔය වගේ කොට CA වලට ගොඩක් අදහස් දෙන්න පුළුවන්. ඒක conversation analysis කියලා මතක තියාගන්න. හරි. Conversation analysis මේ ඔක්කොම qualitative analysis. හරි quantitative නෙමෙයි. Conversation analysis examines the semantics of a conversation in fine detail. This technique is used in sociological studies. The focus is on how conversation starts and how turn talking is structured together with other rules of conversation. And again, conversations analyze කරන interview එකකට ගන්න පුළුවන් කතා කරු යාගේ ideas තුන තැන් වල දෙන්න පුළුවන් conversations analyze කරන. හරිද? ඒක පටන් ගත්ත විදිය කියපු විදිය යා කොහොමද අවස්ථාවන් ගත්තේ ඒ දේවල් ඇනලයිස් කරනවා. It has been used to analyze interactions in a range of settings and it has been influenced designers' understanding of users' needs in environment. It can also be used to compare conversations that take place in through different media. It also can be used to compare conversations that take place through different media. Can be විවිධාකාරයෙන් එන conversations analyze කිරීම තමයි conversation analysis කියලා කියන්නේ. කොහොමද කරන්නේ? ඒක මොකක්ද ඒක වෙන්නේ? කොහොමද කරන්නේ? ඒ ගැන කතා කරන්න කියන්නේ අපි conversation analysis කියලා එකක් තියෙනවා. conversation analysis එකේදී user copy කරපු conversations analysis එකක් තමයි එතන කරන්නේ කියන එක දැනගත්තා නම් ප්‍රමාණවත්. Discourse analysis. Discourse analysis focuses on dialogue. හරිද? It means of what is said, how words are used to convey message, meaning. Discourse analysis is strongly interpretive. හරි ඒ කියන්නේ interpretive කියන්නේ ඒ ඔස්සේ නිගමන නිරීක්ෂණ වලට කියන්නේ නිරීක්ෂණ ඔස්සේ නිගමන වලට ගොඩක් වෙන්න ඒක බලපානවා. It pays great attention to context. එයා මොකද්ද කිව්වේ කොහොමද කිව්වේ හරි discourse analysis. Language is form of social reality that is open to interpret for different perspectives. On the discourse analysis කියනකොට හරි dialogue එකක් කියන්නේ conversation එකක් එතන දැන් මෙතන conversation කියලා කියන්නේ ගොඩක් වෙලාවට අරයා විස්තර අපිට විස්තර කරලා දුන්න එක මෙතනදි කියන්නේ dialogue. අපිත් එයාත් එක්ක කතා කරද්දි කොහොමද analysis එක කියන්නේ. හරිද? උදාහරණයකට ගත්තොත් දැන් දේශපාලන වේදිකාවක අපිට කරන්න පුළුවන් conversation analysis. එයා මොනවද කිව්වේ? හරිද? දේශපාලන සාකච්ඡාවකදී අපිට ගන්න පුළුවන් discourse analysis. කොහොමද dialogue කියේ? හරිද? ඊළඟට තියෙනවා content analysis. Content analysis typically involves classifying data into themes or categories that and then studying frequency of category occurrences. හරිද? content analysis කියලා කියන්නේ ඒක හරිය නිකන් අර priorities හොයාගන්නවා වගේ. හරිද? analyze කරලා categories වලට දාගන්නවා. දාලා බලනවා frequency of category occurrences. ඒ කියන්නේ මේ category එකට කොච්චර වැටෙනවද data. ඒ අනුව analyze කරනවා එහෙනම් මේක critical කියලා. හරිද? Techniques can be used for any text where text refers to range of media including video, newspapers, advertisements, survey responses, images, sounds and so on. හරිද? ඒතර text කියලා කියන්නේ context කියන එක. හරිද? context එකේ ඕනම දෙයක් අරගෙන හරිද බලනවා මොන category එකකද වැඩි හරියක් data වැටෙන්නේ මොකටද අඩුවෙන් වැටෙන්නේ යන ඒගොල්ලෝ prioritize කරගන්නවා requirement එක. හරි qualitative analysis එක. ඊළඟට අපිට එනවා interaction analysis. Way of investigating and understanding the interactions of human being with each other and objects in their environment. Interaction analysis.
ඒ කියන්නේ එයාගේ වටේ මේ ඉස්සලා මිනිස්සුන් ඇනලයිස් කරන. ඊට පස්සේ එයාගේ වටේ හිටපු කට්ටියත් එක්ක එයා කොහොමද ඉන්ටරැක්ට් කරේ? ඉන්ටරැක්ෂන් ඇනලිසිස් එක. ඉන්ටරැක්ෂන් ඇනලිසිස් and ඉන්ඩක්ටිව් ප්‍රොසෙස්. හරි. ඒක මොකද කැටගරයිස් කරන්න බෑ. මොකද එකකින් මිනිස්සුත් එක්ක ගනුදෙනු කරන එක එක ආකාරයට. ඉන්ඩක්ටිව් එකක්. ඒක වැඩි වෙන කියන්නේ ඉන්ෆර්මේෂන් වැඩි වෙන ඇනලිසිස් එකක් ඒකෙන්. The technique focus on both talk and non-verbal interactions with artifacts and technologies, and it is based on video recordings. හරි. ඒක වීඩියෝ කරගෙන හරි බලන් ඔබ්සර්වේෂන්ස් වලින් හරි ගොඩක් දේවල් වලින් බලන්න පුළුවන්. හරි verbal and non-verbal. verbal කියන්නේ කටින් කියලා කරපු interactions. non-verbal කියන්නේ කටින් කියන්නේ නැතුව යා දෙවිච්ච interactions. හරි. උදාහරණයක් ඇරෙට යා මැෂින්ස් එක කොහමද යා ගනුදෙනු කරේ දඩස් ගාලා ගහනවා නම් එන්ට එකට කියලා අරිනවා නම් හරි එතකොට ඒකෙන් තේරුම් ගන්න පුළුවන් non verbal interaction එක හරිද එයා මේකත් එක්ක අකමැත්තෙන් ඉන්නේ කියන එක හරි යාර fed up වෙලා ඉන්නේ කියන එක හරිද goal is to derive or generalization from videos of naturally occurring activities focus on how people being observed make sense of each other's actions and their collective achievements. හරි ඒක ඇවිල්ලා සරලව interaction analysis and interaction analysis කියන්නේ කොහොමද user එයාගේ වටේ තියෙන දේවල් එක නැත්නම් වටේ කට්ටිය වටේ තියෙන දේවල් technologies devices ඒවත් එක්ක interaction කරේ. ඒක තමයි interaction analysis කියලා කියන්නේ. හරිද? හරි දැන් කෙනෙක් අහලා හැම system එකකටම මේ 6-7ම කරන්න පුළුවන්ද නැහැ. සමහර ඒවාට interaction analysis කරන්න පුළුවන්. සමහර interaction analysis success වෙන්න නැති වෙන්න පුළුවන්. හරිද? interaction ගොඩාක් interaction තියෙන තැනක interaction analysis කියන එක අපිට අවශ්‍යයි. උදාහරණයක් ඇරෙන්න දැන් front desk office එකක් වගේ ගත්තොත් එහෙම ගොඩක් interactions තියෙනවා නේ. එන customers ලාත් එක්ක interactions තියෙනවා. අලුතෙන් එන කට්ටිය ඉන්නවා. හරි ඊට පස්සේ ඒකේ management එකත් එක්ක interact කරනවා. ඇතුලේ internal කට්ටිය ඉන්නවා. හරි ඉතින් interactions ගොඩක් තියෙනවා. airport එකක් වගේ ගත්තොත් ඒ වගේ තැනක ගොඩක් busy interactions ගොඩක් වැඩි. හරිද? ඒකට ඒවා අපිට බලන් ඉඳලා පුළුවන් එයාලගේ qualitative analysis එකකින් එයාලගේ requirement එක අපිට තේරුම් ගන්න. හරිද? මේ grounded theory කියන එක ටිකක් complex concept එකක්. හරිද? grounded theory කියන්නේ data ඉස්සෙල්ලාම අපිට initial level එක data level එකක් හම්බ වෙනවා. හරිද? ඊට පස්සේ ඒක ඔස්සේ අපි තව categories වලට කඩා ගන්නවා. sub level එකකට කඩා ගන්නවා categories වලට. හරිද? ඒක තව දුරටත් categories වලට කඩා ගන්නවා. හරිද? කරලා data ground වෙනවා. ඒ කියන්නේ data ඇතුළේ තිබිච්ච information හරියටම categories වලට එනකම් හරිද? data එකකට එකක් analyze කරන එකයි මෙතන කරන්නේ සරලව. හරිද? so දැන් මේකේ මේ example එකක් තියෙනවා මේකට. හරිද? මේක level එකක්. හරිද? මේ තියෙන්නේ තව level එකක්. අවසානයේදී categories වලට ආපු level එක. හරිද? grounded theory එක පාවිච්චි කරපු තැන. හරිද? එතන මේකට example එකක් ඔයාලට මේ game එකක් ඇසුරෙන් example එකක් තියෙනවා reference book එකේ. හරි? ඔයාලට ඒකත් කියලා බලන්න පුළුවන් එක වඩාත් පැහැදිලි විතර මොකක්ද මේ grounded theory කියලා කියන්නේ කියලා. හරිද? එතකොට grounded theory. The goal of grounded theory is to develop theory from systemic analysis and interpretation of empirical data. The derived theory is grounded in the data. Data ඇතුලෙන් හොයන්න. හරිද? It is inductive approach to developing theory. ඇතුලෙන් theory අරන් හදනවා. හරිද? Development of grounded theory progresses through alternating data collection and data analysis. Data characterization called coding. It has three aspects: open coding, action coding, and selective coding. හරිද? open coding කියන්නේ action coding, selective coding කියන්නේ මොනවද කියන එක කියන්නේ කියලා උත්තරයක් කියලා නැහැ. හරිද? නමුත් grounded theory කියන්නේ මොකද්ද කියන මම කිව්වා ඒකේ තුලේ grounded theory සාමාන්‍ය පාවිච්චි කරන විදි තුනක් open coding, action coding සහ selective coding කියන එක ගැන තියෙනවා. හරි ඒ ටික දැනගෙන ඉන්න. හරිද? ඊට පස්සේ අවසාන වශයෙන් තියෙනවා system based frameworks. දැන් frameworks ගැන අපි කතා කරගෙන ආවා. අවසාන වශයෙන් තියෙනවා system based frameworks. system based කියලා කියන්නේ system එකට අනුව යන. හරි? Conducting analysis of
small fragments of conversations or identifying themes from interviews may be useful for highlighting specific working practices. Understanding how a whole socio-technical system works at a scale required a different kind of analytical framework. ඒක මම කියවර අර 6 7ට අමතරව තව තියෙනවා ඒ සිස්ටම්ස් වලට ගැලපෙන එකක් තමයි අපි අරන් පාවිච්චි කරන්න ඕනේ. හරිද අපි අර ඔයගොල්ලෝ යුනිවර්සිටි ස්ටුඩන්ට්ස්ලා විදිහට ඔයගොල්ලන්ට සාමාන්‍ය පාවිච්චි කරන කීපයක් එක්සාම්පල්ස් තියෙනවා. නමුත් ඔයගොල්ලෝ ඇනලිසිස් වලට ගියාට පස්සේ එක්ස්පර්ට් ඇනලිසිස්ලා ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ කියනවා මේක මේ විදිහට අපි ඇනලයිස් කරමු කියලා. ඒකට ඔයගොල්ලෝ ඒවට අනුගත වෙලා යනවා. ඒ සඳහා ඔයගොල්ලෝ දැනට තියෙනවා කීපයක් අවබෝධ කරගෙන යනවා. ඒකට අරදී අතනදී ඒවා තේරුම් ගන්න ඔයාලට පහසු වෙනවා. හරිද? Such two frameworks are socio-technical system theory, distributed cognition of teamwork. Okay, system-based frameworks. ඒ වගේ නැත්නම් අපිට ලකුවට කතා කරන්න කියලා නැහැ. හරිද? එතකොට මේ frameworks ටිකයි හරිද? ඒ වලින් මොන වගේ data analyze කරන්නේ? ඒ data focus එක කොහෙද තියෙන්නේ? Outcomes මොනවාද? කියන එක සහ level of granularity. හරි. ඒ කියන්නේ අපිට හම් වෙන data ඒ කියන්නේ මේ example එක ගත්තොත් එහෙම word level finding for instance pauses and inflection words phrases sentence level කොයි විදිහේ data analysis එකකට අපිට හම් වෙන්නේ හරි ඒ තමයි granularity කියලා කියන්නේ ඒකට වඩා අපිට ගොඩක්ම වැදගත් වෙන්නේ framework එකේ focus එක කොහෙද තියෙන්නේ හරි ඔන්න ඔය columns දෙක තමයි මේකේ වැදගත් වෙන්නේ මේ හැම framework එකක focus එක කොහෙද තියෙන්නේ හරි ඒක තමයි ගොඩක්ම වැදගත් වෙන්නේ අවසාන වශයෙන් interpreting and presenting findings හරිද නිගමනට වලට එළඹීම සහ එයාලගේ findings present කිරීම ඒක ඒකවල analyze කරලා හොයාගත්ත ඒවා present කිරීම There are three kinds of presentation styles that can be used in interpret and present the data in a meaningful way. Using structured notations, using stories, and summarizing. Structured notations. A number of structured notations have been developed to analyze, capture, and present information in interaction design. UML වගේ දේවල්, context designs තියෙන models වලට ගන්නවා. අපි කියන structured notations වලින් මේවා represent කරනවා. උදාහරණයක් ඇටියට ගත්තොත් එහෙම ඔයගොල්ලෝ interviews questionnaires අරගෙන ගත්ත information diagram එකකට ඇද්දොත් ඒක නිසි structure එකක් තියෙනවනේ. හරිද? ඒ structure notation එකකට දාගෙන තමයි diagrams වලට දානවා කියන්නේ. structure notation එකට දාලා අපි analyze කරගත්ත data present කරනවා. හරිද? advantages තමයි the meaning of different symbols is well defined. ගොඩක් වෙලාවට හැමෝම දන්න විදිහට තමයි structured notations දාන්නේ. And so it is provided clear guidance on what to look for in data, what to highlight, and that is enforces precision and expression. හරි ඒ කියන්නේ දැන් අර symbols පොදුවේ දාගත්තට පස්සේ අපි ඒතකොට සාමාන්‍යයෙන් ගත්තට පස්සේ අපි දන්නවා මොන මොනවද කියලා අපි අවධානය යොමු කරන්න ඕනේ කියලා. සාමාන්‍යයෙන් අපි දෙයක් ගත්තම අපිට තේරෙන මොන මොන තැන්වලද අවධානය යොමු කරන්න ඕනේ. හැබැයි අපි විතර දැකලා නැති දෙයක් අපේ අතට ගත්තොත් එහෙම අපි සමහර ලාවට ඒක මුල ඉඳලා අගටම හරව කරව ඇහැට මෙහාට උඩින් පහළට ලෝකටයි බල බලන්න යනවා. හරිද? ඒකදී ඒක වෙන්නේ නැහැ structured notation එකකට අනුව ඒක present කරනවා. හරිද? Disadvantages. By highlighting specific elements, it's inevitable by de-emphasizes or ignores other aspects. And the precision expressed by notation may be lost an audience if they do not know the notation well. ඒක ඉතින් disadvantage එකක් කියලා කියන්න බෑ. ඒක කියව ගන්න දන්නේ නැත්නම් ඒක අප්සෙට් වෙනවා කියන එකයි කියන්නේ. නමුත් ඉතින් ඒක disadvantage එකක් කියන්න බෑ ඒක. හරි. මෙහෙමයි ඉතින් අර තර කියන තව පොයින්ට් එකක් වැදගත් එකක් තියෙනවා. මොකද structured notation එකේ නැති දේවල් සමහරවල් structured notation එකෙන් නොපෙන්නවා penalty දෙයක් නැති වුණ හින්දා සමහරවිට ඒවා මිස් වෙන්න පුළුවන්. ඒක disadvantage එක. To overcome these disadvantages, structured notations are usually used in combination with stories or other easily accessible formats. ඒ කියන්නේ ඒවත් එක description stories and descriptions අරගෙන descriptions දෙක දුන්නාට පස්සේ
සාමාන්‍යයෙන් users-ලාට ඒවා කියව ගන්න තේරුම් ගන්න පුළුවන්. හරිද? Using stories, aka also known as narratives or scenarios. Storytelling is an easy and intuitive approach for people to communicate ideas and experiences. Storytelling may be employed in three different ways. First, participants may have told stories of their own during data gathering. Second, stories based on observations such as ethnographic field studies may be employed for further data gathering. ethnography කියන එක අපි කලින් පාඩමේදී කතා කරා. හරිද? third, මේ කතන්දර කියන විදිහ තුනක් නේ සරලව කතා කරන්නේ. කතන්දර කියන විදිහ ගැන තමයි මේ ටිකක් පරිපූර්ණ කතන්දර දාලා කියන්නේ. Third, stories may be constructed from smaller snippets or repeated episodes that are found in the data. For storytelling techniques, ඉතින් ඕවා ගැන පැහැදිලි කරලා දැක්කම කියවගෙන තේරෙනවනේ. හරිද? ඒක කතන්දර කියන්න පුළුවන් විදි කියලා. හරිද? ඉතින් ඒවා එහෙම පිටින්ම first second third කියලා නම් අහන්න නැහැ. මොකද ඒවා මතක තියාගන්න දෙයක් නැහැ. හරිද? ස්ටෝරි ටෙලිං කියන එක අපි තේරුම් ගන්නවා. ස්ටෝරි ටෙලිං කියලා කියන්නේ මේක මොකද්ද වෙන්නේ කියන එක ඒගොල්ලෝ තේරුම් ගත්ත විදිය කතන්දරේ කියනවා. හරිද? ඒතකොට බලන්න පුළුවන් ඒගොල්ලෝ කියපු කතන්දරයයි අරගොල්ලෝ අපිට අවිලකට කතන්දරයයි අතර වෙනස්කම් මොනවද කියලා බලලා ඊට පස්සේ ඊටු ඇනලිසිස් කියන්නේ ඊටු රිෆයින්මන්ට් එකට යන්න පුළුවන්. Summarizing the finding. Presentation styles will usually be used in combination to produce a summary of findings. Example, the story may be expanded with graphical representation of activity or demographics, data excerpts from transcripts, or videos may be used to illustrate particular points. Again, then සමහර ලාවට දැන් ඔය මේ requirements අර මේ තේරුම් ගත්තට පස්සේ ඒ ටික දෙන්න අපිට සමහරට එක animation එකකින් මේකද කියලා හදලා පෙන්නන්න පුළුවන්. හරි user මෙහෙම එනවා මෙයා ATM එක කාඩ් එක දානවා මේක ගන්නවා මෙතන මෙයා type කරනවා මේක මෙහෙමද වෙන්න ඕනේ. හරි නැත්නම් ස්කූල් එක අපි ගමු register mark කරන එකක් කියලා ළමයින්ගේ හරි ඒතකොට students ලා ස්කූල් එකට තුලේලා එනකොට මේකට ගාව tag එකක් තියෙනවා tag එකේ ඉතින් swipe කරගෙන යනවා එතකොට absent mark කරනවා මේකද වෙන්න ඕනේ මේ විදිහට වෙන්න ඕනේ. හරි අර diagram සාර 500ක් ඇඳලා descriptions ලියලා අර මේ පොත් ගහගෙන ඇවිල්ලා නටනට වඩා ඒක animation එකක නැත්නම් වීඩියෝ එකකින් හරි ඒකෙක අපේම කෙනෙක් ධම්මල ඒක කරවලා හරි ඒක demonstration එකක් කරලා එයාලටින් පැහැදිලි කරලා අහගන්න බලන්න මේකද වෙන්නේ. සමහරවිට ඒක ස්කෝලේ කට්ටියක් දැකලා නැතිව එහෙම swipe කරගෙන යන සිද්ධිය. හරි අපිත් දන්නේ එහෙමද වෙන්නේ කියන එක. අපි හිතලා මොඩල් එකක් හදලා ඒගොල්ලන්ට පෙන්නලා අහනවා මේකද කියලා. හරිද? Table of numeric data may be presented as graphs, diagrams, rigorous notations, together with workflows or quotations. හරි. ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලන්ට findings summarize කරන්න කරනවා. summarize කරලා කියනවා මෙන්න මෙහෙම තමයි ඔයාලගේ තියෙන්නේ මෙන්න මේ කියන ස්කේල්ස් වලට නේද යන්න ඕනේ නැත්නම් මේ ස්කේල්ගේ ස්කේල්ස් වල අඩු කරගන්නද වැඩි කරගන්නද ඕනේ මෙන්න මේව නේද වෙන්න ඕනේ කියලා දීලා ඒගොල්ලොත් එක ආයෙ කතා කරලා කොහොම කරත් ඇනලිසිස් එකෙන් පස්සේ ආයෙ රිෆයින්මන්ට් එකකට යන්නම රිෆයින්මන්ට් කියලා කියන්නේ ඒ හොයාගත්ත දේ නැවතත් ආයෙත් පෙන්නලා බලලා හරිද කියලා අහගන්න එක තැනට යන්න අනිවාර්යයෙන් අත්‍යවශ්‍යයි. හරි. ඒක තමයි lesson number 6 එක.